Deuteronomi bung 7. Toupa mite, na va luah ding uh gam sunga Toupa na Pathian un hon pi lut a, na ma ua nam tampi, Hitte, Girgaste, Amorte, Kanante, Perizte, Hivte leh Jebuste, nou sanga thupi zaw leh hat zaw nam sagihte a delhkhiak a, Toupa na Pathian un amaute nou a hon piak a, na thah gam chiang un amaute na hihgam sipsip ding ua, amaute toh thukhun na bawl ding uh ahi kei, zi leh ta in na nei ding uh ahi kei, na tanute uh a tapate uh na pe ding uh ahi kei, a tanute uh na tapate uh ading na la ding uh ahi kei. Na tapate uh kei hon zui laite pathian dangte biakna ah a pi kawi mai ding uhi. Huchiin Toupa na tung uah a heh dia hon hihmang pah ding hi. A tung ua hichibangin na hih zaw ding uh ahi. A maitam uh na hihchim ding ua, a suangphuhte uh na kitamzansak ding ua, a Aserahte uh na hihpuk ding ua, a milim bawltawmte uh na hal vek ding uhi. Toupa na Pathian uh adingin lah nam siangthou na hi ngal ua, leitung makaih a nam tengteng tunga amah a tuam dinga Toupa na Pathian un hon tel na hi uhi. Namdang sanga na tamzawk ziak ua Toupan na tung uah a itna tusak a hon tel ahi kei a, namdang tengteng a nam tawmpen na hi zomah uhi. Toupan noute a hon it ziakin leh na pipute uh kianga a na kichiamna tangtun a ut ziakin ahi zaw. Toupan Aigupta kumpipa Pharaoh khut apan leh saltanna inn apan khut hat mahmah a hon tatkhiak. Huaiziakin Toupa na Pathian uh Pathian ahi chih thei un. Pathian muanhuai, amah it a, a thu zui mi tunga suan 1000 tan a, a thukhun leh hehpihna zui gige, amah hote hihmang dia a maitang mahmah ua thuk zel ahi. Amah hote a hal sawt kei dia, a maitang mahmah ua a thuk ding ahi. Huaiziakin a thupiakte, a dante, dan thusehte zui dia tuni a thu ka hon piak na zuih ding uh ahi. Thumanna vualzawlnate, huan hichi ahi dinga, a vaihawmte na ngaihkhiak ua, na zuih ua, na hih ziak un Toupa na Pathian un na pipute uh kianga a na kichiamna thukhun leh hehpihna na tung uah a zui ding hi. Noute a hon it dia, a hon vualzawl dia, hon hihpung ding hi. Piak dinga na pipute uh kianga a na kichiamna gam ah na gil ua gah leh a lei gah uh leng a vualzawl lai ding. Na buhte uh, na uainte uh, na thaute uh, na bawngnou uh leh na belamnoute uh leng a vualzawl ding hi. Nam tengteng tunga a vualzawl na hi ding ua, na lak uah numei hiam pasal hiam na gante uh lakah leng ching himhim a om kei ding hi. Toupan hipi tengteng hon hihthengsak vek dia, na theihsa uh Aigupta gam hipite na tung uah a tungsak kei dia, nou hon hote tengteng tungah a tungsak zaw ding hi. Toupa na Pathian un a hon piak ding nam tengteng na hihmang vek ding uhi. Na hehpih ding uh ahi kei a, a pathiante uh na na sem ding uh ahi kei. Huaite nou adia thang ahih theih ding ziakin na lungsim ua, hiai namte lah ei sanga tamzaw ngal ua, bangchiin i hawlkhe thei dia chiin, chi na hih uleh, amau kihta kei un. Toupa na Pathian un Pharaoh leh Aigupta mi tengteng tunga a thilhihte thei gige un. Ze-etna thupitak na mit mahmah ua na muhte uh, chiamtehnate, thillamdangte, khut hat takte leh banzakte a Toupa na Pathian un nou hon pi khia. Huchibangin Toupa Pathian in na mi lauhte uh tungah a hih ding hi. Noumau apan kibute leh a khosuak sunsunte a manthat vek tan un. Toupa na Pathian un a lak uah tunpite a sawl ding hi. Amau na lau ding uh ahi kei, Pathian thupiak leh lauhuai tak Toupa na Pathian uh na lak uah a om hi. Toupa na Pathian un huai namte a awlawl in a hon delhkhiak sak ding. Amau na hihmang pah ding uh ahi kei, huchilou in zaw nou adingin gamsate a hong tam lou kha ding uhi. Aman masiah uh Toupa na Pathian un a hong pe dia buai petmah in a hihbuai ding hi. A kumpipate uh na khut uah a hon pe dia, a min uh van nuai apan na thaimang sipsip ding uh ahi. Na hihman sipsip tan un kuamah in hon dal zou kei ding hi. A pathian limbawl tawmte uh na hal ding uh ahi. Huai dangka sik hiam, dangka eng hiam na enlah ding uh ahi kei. Nou adia na lak ding uh ahi kei, huchilou in zaw na awk kha ding uh. Toupa na Pathian uh adia thil kihhuai ahi ngala, na insung ua thil kihhuai la lut in huai thil bangin hamsiat thuak dingin na kibawl ding uh ahi kei. Kih petmah a kih in na mudah mahmah ding uh ahi, hamsiat thuakna thil lah ahi ngal ua.